មានបញ្ហាច្រើនអញ្ចឹងទៅប្រហែលថ្ងៃហ្នឹងក៏ចេះតែមានអារម្មណ៍មួយបដោតទៅលើបងប្អូនយើងដែលធ្វើការនៅខាងក្រៅនោះព្រោះថាលើកឡើងអញ្ចឹងជាការរំលឹកដល់សាច់ញាតិដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងទាំងអស់ឲ្យបានជ្រាបផងដែរដោយខ្ញុំកណ្ណានសមាភិបធ្លាប់អានធ្លាប់សិក្សាដឹងខ្លះខ្លះអំពីស្រុកអំពីតំបន់គេអញ្ចឹងទៅមិនអីជាពិបាកយល់អញ្ចឹងចង់ប្រាប់ដល់ញាតិញោមនៅរឿងខ្លះគឺរឿងដែលមានសាច់ញាតិឬមានបងប្អូនដែលទៅធ្វើការនៅខាងក្រៅស្រុកយើងហ្នឹងប្រហែលថ្ងៃមុនគឺមានទទួលមរណភាពស្លាប់អញ្ចឹងទៅហើយក៏2ថ្ងៃ3ថ្ងៃបន្តបន្ទាប់នេះមកឃើញប្អូនស្រីអញ្ចឹងទៅត្រូវគេធ្វើបាបគេវាយគេដំគេធាក់អញ្ចឹងទៅដោយថៅកែដែលខ្លួនទៅធ្វើដល់អញ្ចឹងទៅក៏ចេះទៅសំវេគក្នុងចិត្តណាហើយមួយចំណុចទៀតនោះគឺឃើញការងារនៅស្រុកយើងឥឡូវហ្នឹងយើងហៅថារដូវរំហើយខែមិគសេហើយខែមិគសេខែបុស្សខែមិធំ3ខែហ្នឹងគឺចាប់ពីកដឹកមក4ខែហ្នឹងគឺរដូវរំហើយសម្រាប់ប្រទេសកម្ពុជាយើងបើគិតដល់ញាតិញោមបងប្អូនស្រីប្រុសជាពិសេសចាស់ចាស់នៅតាមស្រុកស្រែតាមជនបទភាគច្រើនប៉ុណ្ណឹងគឺគាត់ឆ្អើរភ្លើងចំនួនមុនអីខ្ញុំកាលណាអាត្មាភាពនៅខេត្តនៅតាមស្រុកស្រែហ្នឹងគឺដឹងថាឆ្អើរភ្លើងហ្នឹងចង់មានន័យថានៅសម្រាឬកេងនៅលើផ្ទះនៅអីហ្នឹងគឺដុតភ្លើងពីក្រមអញ្ចឹងក្តៅអ៊ុនអ៊ុនរហូតហើយខែក្រោយទៀតខែមិធុនហ្នឹងខែបុស្សហើយខែមិធុនហ្នឹងហៅខែខ្លាអង្គុលហ្នឹងគឺត្រជាក់ខ្លាំងខែហ្នឹងត្រជាក់ខ្លាំងប៉ុន្តែសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅទីក្រុងហើយនឹងអ្នកទីរួមខេត្តភ័យច្រើនអត់សូវដឹងរឿងហ្នឹងទេដោយសារសីតនហភាពនៅទីរួមខេត្តហ្នឹងគឺមិនជាត្រជាក់ខ្លាំងហើយក៏មិននឹងឲ្យមិនជាត្រជាក់ខ្លាំងពេកទេទី1ទី2ទោះបីត្រជាក់អីយ៉ាងណាគាត់មានគ្រឿងរបស់ដែលសម្រាប់បង្ការត្រជាក់គឺភួយក្រាស់ក្រាស់ដំដប់អីចឹងទៅគាត់ក៏អត់សូវត្រជាក់មលមោមចឹងទៅដែលខ្ញុំកណ្ណថាភាពលើកឡើងកន្លែងហ្នឹងបើគិតទៅតាមស្រុកស្រែយើងមើលទៅដូចជាថាត្រជាក់ខ្លាំងណាតែវីដេអូដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងដែលទៅធ្វើការនៅស្រុកគេមាននៅប្រទេសកូរ៉េប្រទេសជប៉ុនជាដើមយើងយកទៅពីប្រទេសនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីយើងនឹងចុះគឺគាត់ត្រជាក់ខ្លាំងណាធ្វើការក្រមដំណក់ប្រលមែនដំណក់ភ្លៀងទេណាញាតិញោមក្រមដំណក់ប្រលគឺប្រលធ្លាក់មកហើយធ្លាក់ប្រលនោះធ្លាក់ខ្លាំងជាងយើងភ្លៀងទៀតណាមើលទៅដូចថានៅពេលដែលគាត់កំពុងតែធ្វើការតែមួយសន្ធុះថាមួយនាទីនឹងខ្លួនគាត់នឹងរូបគ្របដណ្ដប់ទៅដោយប្រលប្រលនឹងញាតិញោមមិនដឹងថាប្រលយ៉ាងម៉េចមើលទៅកកនឹងចឹងហើយប្រលនឹងដូចទៅកកនឹងឯងតិចដល់ពេលដូចភ្លៀងអញ្ចឹងប៉ុន្តែវាត្រូវសីតនហភាពត្រជាក់ខ្លាំងដក0អង្សានឹងទៅគឺធ្វើឲ្យវាកកទឹកនឹងទៅឲ្យវាកកទឹកនឹងបង្កើតទៅជាប្រលកន្លែងហ្នឹងញាតិញោមដែលទូសាប់មកកុំអាចាំតិចទៀតហ្នឹងហើយចាំតិចទៀតអាត្មាគង់ទៅបើទូសាប់ឲ្យជជែកគ្នាទៅណាខ្ញុំណាគឺដល់ពេលយើងឃើញត្រជាក់ខ្លាំងអញ្ចឹងទៅឲ្យគាត់ធ្វើការមែនខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពនឹងឃើញថាអូព្រោះតែគាត់ធ្វើការក្រមប្រលនឹងគិតអណិតអាសូរដល់ពួកគាត់នឹងមែនចង់និយាយចឹងទេចង់ប្រាប់ទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋទាំងអស់ឲ្យបានដឹងកន្លែងហ្នឹងណាឲ្យបានដឹងថាព្រោះខ្ញុំកណ្ណាអាត្មាភាពធ្លាប់ដឹងពេលដែលអ្នកណាក៏ដោយគ្រួសារណាក៏ដោយមានសាច់ញាតិទៅធ្វើការនៅស្រុកគេអញ្ចឹងទៅពួកគាត់ដូចមានអំណួតថាគាត់មានកូនមានចៅមានក្មួយមានដៃមានអីហ្នឹងទៅធ្វើការ
nơi sầu kênh chân tứ nghe nâng rộp lùi bàn nghe nâng rộp lùi bàn chuyện đánh về bật bọc cót đây là rương nghe nâng rộp lùi bàn đây thật lùi bàn mô nâng mên bách tơ đol cổ rê hay nâng chụp bôn để nâu chung ai bị sầu khám e nâng tỉ trâm tế nơi sầu thay để nâu chụp nâng dương nâng có đôi khní đà đôi khní kê rộp lùi bàn bàn ta bà sân nà nhận nhôm để bạn đang ngầm bị ca nghe bà thạch miền côn tờ chẳng á nà bà bạn đang ngầm bị thạch ca nghe côn rồi bọc luôn thử ấy á nà bà đang á nâng bà đang đòi tự chất nông niêm chế phục mặt đấy nông niêm chế phía rì dí á nông niêm chế sạch nhiệt á xưng thật tốc tự này ở bàn nhóm cả nà hoa phía miền cục cục ca nghe thạch cục ca nghe thì cho nông mình đang sân công Facebook nâng cứ miền cột cầm phía xa khám ấy thật cầm thì cho bằng lấy cột chơi chơi cái này chuyên ca có cột mình tranh mà tệ dụ bò tư chuyên ca cột xâm rạp chơi chơi rương thua à ấy chân tư cột xâm rạp ca nghe na xem xem chân tư chơi chơi rương xâm công ấy chân tư dương lên mình đang xâm công Facebook cứ dương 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 chơi chơi cột dương miền cột chân nó không nó miền cột muối sầm rạp chơi chơi cái này lên đã cứ bồn phe chán không cột nó cuộn nó cào bờ tê rồi cả chơi chơi cái này không cả nam pha phe ban đang làm pi sơn là phe này cái nghề là bỏ cuộn á không chất đam đang thơ mạnh không niềm dương này lâu nay chơi say chơi chiêm chơi chiêm chua bờ tê chơi tầm muối chơi tầm nát ban đây dương mình đây sầm đây nhà ca đã nâng dương mình trong bằng hàng chẳng á na pe bây để xa ban để chơi chung phụ quát phe chán cứ chạp bị mông đập pi mông đập mùi dọc tới mông đập mùi đập pi dọc tới rầm luôn ở tiền năng tơ bàn bàn phụ quát lần mà mờ hay dương có chuyện xua thảo anh hết ấy bàn tự mông năng lang chẳng ta cất nó thay năng dây đường nó thay năng sẵn cất hạ bây thằng ấy cất thưa ca bình mông đà bây thằng ấy cất thưa ca bình mông chẳng quật trao ca lùi bằng thèm rồi gật trao ca anh nâng gật trao ca bằng thèm thì cho cứ quật thưa ca thèm bê dọc tiền chẳng bê thằng ấy thưa ca bênh môn hơi bà hai chứ quật xâm rạ tại bài mà phê nâng bà to ca nghe rồi hô đó môn đọc mùi dọc tiền đó bê kết tơ chủ vật bọ quật nâu kháng cớ bê đè quật ban xâm rạ rư tùm nế tích bóng phót cứt mơ tớ bê bớt ngợp tớ thơ ca môn bà mùi môn bà bớt tớ thơ ca hốt đó môn buôn môn pram xâm rạng chắc môn bà mùi thơ ca bằng to thiệt ca nghiệp xên tiệt hốt đó môn đọc mùi sau đó tớ rồi bị môn đọc mùi tớ liệt lên Facebook mà môn bì tiệt tớ chắc môn mùi bì bay buôn pram hay ban pram bà mùi môn quật xâm rạng nông mùi thằng ngày hay đó bê là sạch nhiệt dương nào nấy hạt bàn đằng đọt đăng chẳng thùm bưng tè rương lùi côn lùi sạch nhiệt để tôi thơ ca khả nó tạm biết quật prăng á nè quật prăng mình tên rồi hôn chẳng bắn khiêm cả nàn phải chết mà phía chạy quật xùm cua hết ấy bắn bùa lọc co dương tớ sổ kê nghe rung cua thân ạ để xa lạp bạch bọn ở dụ chú vết bà to nâng bà hai chìa cà ta sổ cập hiếp cà ta ca nghe để quật prăng phê chứ nè cái lấy nước ở bụng đã đăng tê chẳng ban pe để khi ông cả nam hòa phép ở tới school nè để lưu thật từ cầu tới sầu kê chẳng khi ông cả nam hòa phép xa rìa ruộng âm pi than ở phía nông cầu ở tạm môn á mình đã thua tới thì vẫn cứ rìa ruộng nông mỏng rìa ruộng đôi khi ông cả nam hòa phép thua bầm lực vì riêng biệt hạ check and balance á à check and balance cái thằng tôi là diện phép âm nhạc biệt nữa á tôi là diện phép âm nhạc sầu kê sau khi dừng về đó về rộp á sau ở rộp miền xã ruột ở mà đây miền prang miền anh lê spa như chị đam chúng ta pe đại kỳ sậu sọc á ở thọ ta sậu sập tập chia bộ ruột bộ quần mà nè nó miền lùi lư lộc miền lùi lư lộc lùi khe quần mà khe tới pi tới bay quần ở la tê ở thọ trong mà khe bay quần ở la chẳng à to là dẹp hiệp bàn kê nè to là dẹp hiệp bàn kê này cài chai lùi á cái cứt tầng o cái cứ tăng bị băng cho ruột cái cứ tăng bị thay tự lớn cứ thay lan thay anh chăng không một khe cột sao bà hè bẩn màn một khe cột sao bà hè bẩn màn lùi đó sập từ sâu mà nẹt nó miền lùi lơ lộc á nhá bà tham một khe cột sao bà hè chỉ trăm đôi đờ là để cho nó cả phạt cả trái vì xem hơi á
sắp tới khen nóng sắp tới mẹ nóng cái chạy đăng thả quạt nóng miền lùi hốt đó mà bốn rưu bì bốn đó là miền bánh hà phí liềm miền bánh hà phí liềm bố bà sân nà mình bằng hai bộ phục cho bà lúa cứ miền bánh hà đặc biệt để nhóm cả nà phá phía bà chuyện chăng trong bà thả lùi đàn nâu sổ kê mình mình chạy tập bàn một đôi nghề nghề tê bạn đây thay thở rôm, tùm rôm thay rô bàn mô nó cứ prăng nà bắt đô bắt đạch mình tên bắt đô bắt đạch đó bạn đọc đô bàn mô bình nâng á mình đem mình bình nà nó sậu bàn lùi tê đạch khát mình ai nó sư nghiêm bàn lùi tê nó dê phía xa mà mát ọt ca nghe thôi cứ bài xì nâng anh cứ đạch bài nâng nó sọc kê nâng rôp chôn trem chupon trem cổ rê nó xì dương nâng đã tớ ta ọt bài, ọt ca nghe thôi cứ đạch bài mặt nâng ấy, đạch bài mặt đó cả là anh nâng, nhóm cả nàng phá phép trong bà chìa đó bà chìa bà ruột dưỡng á dưỡng, nó sổ khá tụi bay ọt ca nghe thôi cơ ruột bàn đà ọt ca nghe thôi cơ ruột bàn đà chứ ca bất á, chứ ca bất bà dưỡng miên ca nghe thôi và cơ ruột ta lùi cạn tịch tui lùi khai dưỡng về mò về bình thà, mình đo gầm rật đội kê chân tớ đội nâu chụp bọn ấy, nhóm cả nàng phá phép school bà ôn bà mẹ bay bùn nè thơ ca nào nông quật thơ ca lùi rồi bỏ quật nông mà khá ban mà bốn tàu bì bốn đồ là mà khá cho lọ bì mà bốn tàu bì bốn đồ là chẳng xâm rạp sẽ ok bằng nâng dân thà ok nè bằng ta bà chị á bà thà ọt ca nghe thơ tàu mà ngay cứ ọt lùi mà ngay nâng nâng sẽ ok chẳng ta sẽ dơ ảnh chẳng đọc bê chẳng đôi khi ông cả nàng phá phép chẳng lực lực đó bà ôn chẳng thà về bánh hà hay ca nghe để phụ quật phớ mình ca nghe để sật tật sưu lập tật cả là anh tê tế có mình dập được ổ nâng ta bà ôn khá tớ miên xùm nàng tớ chôm thật kê chật lọ thật kê chật thua dân thật kê chật thua tớ bà phía xa khá mẹ dưỡng dưỡng dê chăng chôm bà nụ chật thua kì sở lanh kì ấy côn cháu chăng tớ có dưỡng có trịch ổ tớ tạm nâng chăng tớ tại bác thật kê khá lạc nóng cô quật thơ ba hàm quật chật đạch đôi khơi nóng vi tổ ngày mình sơn mạnh nóng thật kê bố vay cầm mà có dưỡng sầy nóng lên vay bên tên vay mong đăng đăng dây thăm mấy tức trong cả nào mà phép gì mình tranh còn là khơi xương thà tập tự nơi tập ở rộng mình bán đó đã quật tên nó sổ kê bác ba đó nhận nhau bác sân này dương nông trên mà sổ khả mẹ dưỡng tao khẹt xem xếng chế tà rô thi xa ruột tờ bán á, trong dây tà rô thi xa tà rô sạch nhiệt vinh bán á bánh thế tần nâu đó sổ kế trong máu cơ mòm bán á cứ bị bà gà lấy nâng nâng hôm cả nàng phá phép trong bà chìa bình nâng tích cho tụi cá nhiệt nhôm hay trong dây trên tí tiên để mạnh lượng bì xây tần hạ phép nữ sổ dưỡng nâng trong bình chìa thà nẹ nô tì krong tụi bây xây tân hạ phép tì chìa kháng có kì ạc sơ tì chìa đà bro miên chùm hai chra nô tì krong nhìn tớ đôi chìa chùm hai miên xa hai ấy nà nè ngài cứ phía chân chùm hai mà sân chùm hai mà sân mà tô lan chra nhàng tớ xây tân hạ phép nô tì krong riêng cạch đào tích chàng tớ hơi chìa xa anh bởi nhây bởi thế miên là khát cập bốt kẹp nãy cặp bốn nâng ai cặp bốn sau mang đi kép hay nâng cọc con cặp bốn xong để xây tân hạp hiện bên sau thì thực chia về cái đào về đời xe tên bên tự sớm một tộc nhận nhóm nâng dột bàn ở tây cái này nâng nhóm cá nam hạp hiệp bình đẳng cho thôi chậm nạp ở trong này khẳng đảm tục cả ở nhận nhóm cho rùm tới ngày nâng thằng ngày trong sập đá thằng ngày dương sầm ra phong chân tới mình khi nhận nhóm cái tụ sập mà cứ nhận nhau bài hát tu sập cho rùm tam propon tu rồi sập bàn và bát thiền bát dương cơ dương bàn đã thà này gì bị ấy đấy dương chỉ chạy tu tư chẳng tam propon tu rồi sập pi propon thì mũi cứ sôn cao sập pi xe sập bầm bấy xe sập bầm mũi xe sập bầm mũi sôn cao sập pi xe sập bầm bấy xe sập bầm mũi xe sập bầm mũi hai nương mũi propon tiết sôn là bám một hai bầm mũi cao sập cao sập mùi sôn đập bám một hai bầm mũi cao sập hai nâng cao sập mùi nghệ tâm mơ comment nhận nhôm dừng tí ôn khụt phải chua cuột trắng nè mình đăng chia thư rằng mai ơi khmer ban vô tê bịa bịch mình bị rót nam đôi bịa bỏ tê
កន្លែងនឹងគឺជាបញ្ហាបនយើងហើយព្រោះយើងគិតថានិយាយពីអ្នកដែលបយលថាអ្នកដែលបយលចោះនឹងសុខខ្មែរបើសិនណាមនុស្ស100នាក់ឲ្យញាតិញោមកាត់សម្គាល់100នាក់គឺមានតែប្រហែលជា10នាក់ថាមិនបានផង10នាក់អ្នកបយល10នាក់ប៉ុន្តែក្រៅពីនោះគឺសិតតែអ្នកដែលទៅក្នុងចេតនាគិតពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនចេតនានឹងធំចេតនាគិតពីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនបងប្អូនស្រីប្រុសកាលណាគុណចាស់មិនបាច់កាត់សម្គាល់អីច្រើនទេបើថាពិបាកមើលកន្លែងហ្នឹងណាមើលត្រឹមតែពាក្យធំម្ចាស់ឬធំឬព្រះអង្គគ្រូល្បីល្បីទៅចោះឧទាហរណ៍ដោយព្រះអង្គគ្រូសុភាពថ្ងៃមុនលោកចាញ់ពាក្យមកលោកគឺជាបុគ្គលដែលគេចាត់ទុកថាបុគ្គលដ៏ល្បីនៅក្នុងសង្គមហើយជាអ្នកអប់រំទូលមានចិត្តគ្រាន់តែ4ចំណុចលក្ខណៈមនុស្សល្អគ្រាន់តែចាញ់មកយើងដឹងក្នុងចិត្តយើងថាមិនដឹងថាសម្ដានលោកម៉េចដល់ថ្នាក់ខូចខូចមិនថាទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែកំណត់នឹងចាញ់មកខូចកំណត់នឹងខូចមិនយើងមិនចង់ថាលោកខូចទេថាកំណត់នឹងណាឃើញលោកចាញ់មកទៅទី1និយាយកុំនិយាយអាក្រក់ពីគេទី2និយាយល្អពីគេបានច្រើនគ្រាន់តែចាញ់មកអញ្ចឹងបុគ្គលនៅក្នុងសង្គមមួយបើធ្វើអាក្រក់ហេតុអីបានអោយគេនិយាយអាក្រក់ហេតុអីបានភ័យខ្លាចគេនិយាយអាក្រក់ពីខ្លួនម្លេះមួយទៀតជាក់ស្ដែងយើងគិតត្រឹមនេះទេគិតត្រឹមថាបើនៅក្នុងសង្គមនេះពួកគាត់អត់មានជាមនុស្សអាក្រក់ទេប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងភាគច្រើនមានសន្តានល្អប៉ុន្តែគាត់អត់អាចវិនិច្ឆ័យអាក្រក់ល្អបាននៅពេលដែលយើងនិយាយរឿងអាក្រក់អ្នកដតីយើងនិយាយរឿងអាក្រក់អ្នកដតីប្រាប់ទៅដល់សង្គមឲ្យយល់ឲ្យដឹងថារឿងនេះបុគ្គលនេះអាក្រក់ចេះចេះចេះគាត់ខឹងនឹងយើងមិនត្រឹមតែគាត់ខឹងនឹងយើងនេះគាត់ចាញ់មុខការពារនៅរឿងអាក្រក់នឹងទៀតតាមពេលគាត់សន្តានគាត់ល្អទេប៉ុន្តែគាត់អត់ដឹងថានឹងជារឿងអាក្រក់នឹងជារឿងអាក្រក់នឹងជាទង្វើអាក្រក់ឧទាហរណ៍អញ្ចឹងបើគាត់ដឹងគាត់ទៅលាស់ខ្លួនចាញ់ព្រួយព្រ្លាមនឹងឯងខ្ញុំកាលណានសភាពគាត់សង្កលកន្លែងនឹងច្រើនណាគាត់សង្កលត្រង់ឧទាហរណ៍ដូចទ្រឹស្ដីលោកលើកឡើងអញ្ចឹងមែនទី1កុំនិយាយអាក្រក់អំពីអ្នកដតីច្រើននិយាយល្អអំពីអ្នកដតីច្រើនកុំនិយាយអាក្រក់អំពីគេបងប្អូនកាលណាគុណចាស់ទាំងអស់ពិចារណាបន្តិចមើលបើយើងឃើញបុគ្គលដែលគេធ្វើនៅទង្វើអាក្រក់នៅក្នុងសង្គមមកកណោហើយហេតុអីបានយើងមិនអាចនិយាយបានហេតុអីបើយើងអាចមិននិយាយបានជាក់ស្ដែងបើយើងនិយាយអំពីធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដូចហោព្រះអង្គសម្ដែងជាកងជាពួកជាកងជាពួកគឺមានដូចជាធម៌ពួក3ធម៌ពួក4អីដល់ពួក3មានអីវិនិច្ឆ័យ3យ៉ាងឧទាហរណ៍អញ្ចឹងទៅមានវិនិច្ឆ័យដោយស្រាដោយស្រីដោយលបែង3ហ្នឹងលើកឡើងមកគឺនិយាយអំពីអ្នកដតីនោះបុគ្គលណាដែលប្រព្រឹត្តនៅលបែងទាំង3នោះលបែងភ្នួលលបែងទាំង3មានលបែងស្រីបុគ្គលណាដែលលេងស្រីច្រើនចេញចេញចេញចេញចេញចេះយើងដាច់ខាតនឹងអត់និយាយមិនបានហ្មងណាអញ្ចឹងអត់និយាយមិនបានហេតុអីមិនថាអត់និយាយមិនបានចុះហេតុអីចេះតែនោះលេងស្រីល្អប៉ុណ្ណឹងអត់លេងស្រីបុគ្គលមានស្រីច្រើនប៉ុណ្ណឹងហើយមានភរិយាមានកូនហើយទៅមានស្រីទៀតយើងនិយាយថាបុគ្គលនោះអាក្រក់មិនបានហេតុអីបានយើងនិយាយមិនបានហេតុអីទៅនិយាយល្អកើតពីបុគ្គលនោះតែយើងមានតែនិយាយអញ្ចឹងយើងមាននិយាយអញ្ចឹងហើយមិនមែនថាយើងនិយាយទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងណាសម្ដែងពីរឿងបុគ្គលដែលប្រព្រឹត្តនៅធម៌វិនិច្ឆ័យ3ហ្នឹងធម៌វិនិច្ឆ័យ3មើលអូសេពសុរាយើងមើលក្នុងសភៅព្រះអង្គអង្កលគាត់នៅលោកទុំសឿតហ្នឹងវិនិច្ឆ័យ6លើអំពីសុរាវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងបុគ្គលដែលសេពសុរានាំឲ្យវិនិច្ឆ័យ6ចំណុចដល់6ចំណុចហេតុអីបានយើងនិយាយអាក្រក់អំពីអ្នកដែលសេពសុរាមិនបានបើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងអញ្ចឹងហើយដល់ពេលលោកសេសភៅមកក៏សេអញ្ចឹងដែរលោកចំនួនហ្នឹងហើយដល់ពេលលោកចាញ់មកថានិយាយអាក្រក់ពីគេមិនបាននិយាយអាក្រក់ពីគេមិនមានលក្ខណៈនោះល្អទេបើបុគ្គលធ្វើរឿងអាក្រក់អញ្ចឹងហេតុអីបានយើងមិនអាចនិយាយអាក្រក់បានលបែងពេញសង្គមកតុយលេខអីស្អីផ្សេងទៀតចឹងទៅទីងលែនសពគ្រប់គ្រឿងបើសិនបុគ្គលធ្វើតែរឿងវិនិច្ឆ័យអញ្ចឹងហេតុអីបានយើងនិយាយអាក្រក់មិនបានហេតុអីបានយើងនិយាយមិនបានហើយទៅនិយាយល្អយ៉ាងម៉េច
đôi video để xem cả năm mà phép từ nông bằng hoa cà pi mà sờ mạnh chắc nari pi bay nè thứ nông vuông là bay hay bay côn mũi mình nè bay côn mũi nè mà tôi bọn ôn cả năm cũng chăm xong thế video nông phần tên được khơi thả ở tầm nông mà giang của hoa tư mình chưa chứ mình chả dụ cho nó mà là bạn mà pay lơ tích tôi để mà tới côn côn mũi mũi nó lơ cặp lơ cả nó cũng đang quy lên bìa hay nó không hay bản năng cứ cha nam mơ ta là vuông vuông hay luật đã nó ơi côn bao một đá vậy bia một đá rất là bên chắc anh chơi thả lo mà anh chơi đam thả lo mà anh chơi lo cả đây bảo thật khinh thương chăng ạ rồi hai ai nhìn này ta chập ở đam tranh tăng à, tranh tăng á nè tranh tăng là mô tập bồn lai mó tranh tăng là thua tê sna vượt mó đang mạch á mệt đà rồi bỏ cốn bay đà rồi bỏ cốn á cứ chỉ priha ra hòn à, tao à chỉ kru bộ cha cha khang đàm bộ bè tiêu đà chỉ tiêu đà bọn côn hết tiêu đà ấy đấy thằng quy từ lên từ đi ấy rồi vật chăng chăng ấy tới ở yên tha mạnh ở nhà cọt bàn thiệt nó đang thua bộ bay trong tôi này bay xong bay ba bờ mệt thua bộ buồn ba bờ mệt buồn giá đôi khi à ba giờ phu à ba giờ mốc năng à ba giờ mốc buồn chăng chăng chết ta mấy tầng tầng là dương vẫn đang cho và công nhận nhôm dương không để chạy tại anh chụp